Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Santonot ya. Pada malam hari ini, tepatnya pada pukul jam 2 malam, kita akan membuat video tentang hal mistis ya. Jadi seperti biasa, tidak artinya sama dengan konten kemarin, tapi tempatnya berbeda dengan hari ini. Kali ini kita sedang berada di tempat akan, tetapi suasananya masih sedikit menakutkan ya, karena sudah tidak ada orang lagi ya. Seperti kita lihat saksikan bersama di belakang sudah tidak ada orang ya. Juga dengan suasananya agak sedikit mistis ya. Jadi untuk para YouTuber ataupun lain-lain yang ingin membuat video, jangan tiru adegan ini. Meskipun saya bukannya seorang paranormal, tapi saya bisa merasakan hawa-hawa yang sangat begitu mistis di tempat ini ya, karena kita sudah semakin ke dalam ini. Seperti lihat ya, kita bisa saksikan ya, di depan ini ada muara. Jadi saya agak sedikit merasa merinding dengan tempat ini, karena saya rasa ini sangat-sangat berbahaya ya. Jadi sedikit agak ekstrim dan menantang karena sudah bersama ya. Hawanya agak sedikit mistis ya. Dan juga sudah terdengar suara-suara yang tidak begitu asing di telinga kita ya. Oke. Oke teman-teman, saya rasa untuk perjalanan malam ini tidak bisa dilanjutkan karena kami dari tim sudah merasa terganggu dengan suara-suara yang ada di sekitar kami ya. Kami rasa kami akan mengakhiri video ini karena sangat berbahaya, ini bisa mengancam nyawa dan keselamatan kami. Oke, jadi seperti teman-teman bisa saksikan bersama, selama perjalanan itu sempat terdengar suara-suara yang sangat-sangat menakutkan ya. Dan jangan tiru adegan ini, sekali lagi saya sampaikan, jangan tiru adegan ini karena begitu berbahaya untuk teman-teman ya. Oke. Dan jangan lupa like, subscribe di channel Santonot.